Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa ba'd. Habib yang saya hormati dan saya kasihi, para pemimpin yang kita muliakan, para ulama, pendidik ummah, para teknokrat yang membangunkan, para guru yang mendidik, para suami yang membimbing keluarga, para istri yang mendidik anak-anak, seluruh adik-beradik ramai yang berhimpun di dataran ini. Alhamdulillah, tidak ada perkara yang besar yang kita mampu panjatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala melainkan perasaan syukur yang sesungguh-sungguhnya kita panjatkan kepadanya. Daripada ribuan manusia, Allah telah memilih kita. Marilah sejenak kita jadi seperti Sayyidina Umar ibn al-Khattab, yang bila diceritakan tentang dirinya, orang akan menceritakan betapa air matanya tidak pernah berhenti mengalir sejak daripada hari pertama beliau memeluk agama Islam. Dan ditanyakan kepadanya kenapa? Kerana rasa terlampau bersyukur dan berterima kasih kehadrat Allah menjadikannya seorang Muslim, menjadikannya seorang mukmin, menjadikan seorang yang rapat dan dekat dengan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka marilah dalam perasaan penuh syukur ini kita sama-sama berselawat ke junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita ketahui tidak ada selawat yang kita panjatkan melainkan memuliakan dan memuja Allah Subhanahu wa taala, dan pastinya akan turun ke hadrat junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah pada malam ini kita ingat, kerana sepanjang yang dibacakan tidak lain tidak bukan adalah tentang Rasulullah. Tidak ada lain yang dipanjat dan dibacakan melainkan istighfar dan minta keampunan. Tidak ada yang dibacakan pada malam ini melainkan kita cerita bagaimana keselamatan kita di hari akhirat, bagaimana nasib kita pada saat itu. Dan alhamdulillah kita pohon ke hadirat Allah, tidak ada seorang pun yang bersama kita pada malam ini melainkan seperti apa yang disebut oleh Nabi, junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita cintai, menyebutkan apa yang dikatakan oleh Allah yang sampai kepada kita oleh Imam Muslim. Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam hadis Quds, "Man dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi,
wa man dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairin minhum ila akhir al-hadis. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani dalam membahaskan syarah ini menyatakan bahawa apabila Allah Subhanahu wa taala menyatakan barang siapa yang ingat Allah, kata Allah, barang siapa yang mengingatiku seorang diri, aku mengingatinya dalam diriku, kata Allah. Dan barang siapa yang mengingatiku, kata Allah, dalam khalayak yang ramai. Kita toleh ke kanan dan ke kiri kita, ke hadapan dan ke belakang, Masya Allah, khalayak yang sedang ingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan dalam hadis Quds, sesungguhnya aku akan ingat hamba itu dalam khalayak yang jauh lebih ramai daripada khalayak yang mampu kita lihat. Maka marilah sama-sama dalam rasa ini kita mengenang tentang diri kita. Kita pegang apa kata Nabi, orang yang bijaksana itu adalah orang yang sentiasa menghitung ke dalam dirinya sendiri. Al-kayyisu mandana nafsah, orang yang sentiasa menghitung dalam dirinya. Marilah kita cuba duduk seolah-olah kita duduk di kalangan Rasulullah dan para sahabat. Pada satu hari bagaimana Rasulullah duduk bersama dengan para sahabat. Ada di kalangan sahabat itu para sahabat yang besar seperti Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, ada seperti Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab, Sayyidina Utsman Al-Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum. Dan pada saat itu Rasulullah bertanya kepada para sahabat dengan pertanyaan, siapakah daripada kalangan hamba Allah yang paling mulia, kata Nabi. Lantas para sahabat apabila dikemukakan oleh Rasulullah persoalan itu, ada di kalangan mereka menjawab dengan berkata, sesungguhnya para malaikat itu sangat mulia ya Rasulullah. Rasulullah tersenyum dan berkata dalam sabda baginda, dalam mafhum yang kita dapat kongsikan pada malam ini, benar para malaikat itu sangat mulia kerana mereka sentiasa taat pada Allah. Mereka sentiasa bertasbih dan mentakdiskan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi bukan itu yang aku maksudkan. Lantas para sahabat yang lain kemudian memberi jawapan kepada Rasulullah. Mungkin para nabi dan para rasul mereka itu mulia ya Rasulullah. Maka Rasulullah berkata, memang benar, para rasul dan para nabi itu mulia kerana mereka adalah kekasih dan pesuruh Allah. Bukan itu yang aku maksudkan. Dan ada seorang sahabat yang memberanikan diri dan berkata, adakah kami ya Rasulullah yang merupakan orang yang mendampingi engkau ya Rasulullah? Rasulullah tersenyum memandang setiap wajah para sahabat yang duduk dalam majlis tersebut dengan penuh kasih sayang, seperti seorang murabbi yang sangat hebat, seperti seorang mursyid yang sentiasa belas dan kasihan, seperti seorang ayah yang sentiasa sayang dan risau tentang keselamatan anaknya. Kata Rasulullah, memang kalian mulia kerana dekat denganku, bahkan kalian sentiasa bersama dalam perjuanganku. Tapi bukan kalian yang aku maksudkan, kata Rasulullah. Ketika para sahabat tidak lagi punya jawapan untuk berikan kepada Rasulullah, lantas pada saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelihatan menundukkan kepalanya. Dan sahabat yang dekat dengan Rasulullah melihat pada wajah Nabi. Dan mereka melihat Rasulullah dalam keadaan menahan tangisan baginda, dalam keadaan bergenang air mata Rasulullah, dan kemudian mengalir air mata yang mulia itu perlahan-lahan pada pipi Nabi, kemudian mengalir pada janggut Nabi dan jatuh pada Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marilah pada malam ini dalam zikir yang kita alunkan, dalam selawat yang kita nyatakan, kita duduk seolah-olah ingin dengar. Dan seorang sahabat terus bertanya kepada Rasulullah, ma yubkika ya Rasulullah, apakah yang menyebabkan engkau menangis wahai Rasulullah? Apakah yang menyebabkan engkau menangis wahai Rasulullah? Semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian,
Rasulullah mengangkat wajahnya yang mulia. Dan pada saat itu ketika air mata baginda masih mengalir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan akan ada orang yang lahir lama selepas kewafatanku, kata Rasulullah. Mereka yang sangat cinta pada Allah dan orang yang sangat rindu padaku, kata Nabi. Walau mereka tidak pernah melihat aku, walau mereka tidak pernah berdamping dengan aku, tetapi mereka sangat merinduiku, kata Rasulullah. Dan pada saat itu Rasulullah dengan wajah yang manis, dalam air mata yang masih mengalir, Rasulullah bercakap kepada para sahabat, maka bersaksilah, sesungguhnya aku merindui mereka. Sesungguhnya aku merindui mereka. Dan Rasulullah menyebutkan betapa Rasulullah merindui mereka. Orang yang nun jauh duduk selepas kelahiran Nabi, tetapi masih bersama-sama ingin bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua yang saya hormati, marilah kita mendengar di hujung itu, dan Rasulullah menyatakan pula betapa Rasulullah rindu pada umat itu, kata Nabi. Maka pada malam ini, seandai ada setitis dalam hati kita rindu pada Nabi, rupanya sangat besar rindu Nabi pada kita. Maka kerana itulah marilah kita cuba menjadi seperti para sahabat. Anas bin Malik, Sayyidina Anas bin Malik bin Zaid bin Nabar bin Damdam Al-Ansari Al-Khazraji berkongsi cerita dengan kita. Apa katanya? Tidak pernah kami orang Madinah merasai perasaan gembira yang bersangatan lebih daripada saat datang Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Madinah. Dan Rasulullah datang dengan cahaya bukan dalam erti maknawi, tetapi cahaya yang bentuk hissi. Ada cahaya terang yang kami dapat rasakan dengan kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kata Anas bin Malik pula, tidak ada hari yang lebih sedih bagi orang-orang Madinah melainkan hari kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka marilah pada malam ini, sekiranya kita tahu bahawa kita merindui Rasulullah, letakkan keyakinan dalam diri kita, tidak ada seorang sahabat Nabi melainkan mereka semua mencintai, menyayangi dan merindui Rasulullah. Saya ulang sekali lagi, untuk kita sematkan dan sebutkan pada anak-anak kecil kita, tidak ada seorang sahabat Nabi itu melainkan dalam dada mereka penuh rasa sayang pada Nabi. Tidak ada dalam dada para sahabat melainkan cinta pada Nabi. Tidak ada dalam hati para sahabat melainkan rindu yang bersangatan pada Nabi. Dan tidak ada mereka yang boleh menyebut nama Rasulullah selepas kewafatan Rasulullah melainkan dalam keadaan sebab dan tangisan. Maka marilah bersama-sama di atas nafas dan selawat yang kita bakal alunkan bersama-sama, kita bertanya dalam diri kita, sejauh mana kita datang rasa untuk ikut apa yang diajar oleh Nabi. Marilah pada malam ini kita puncakkan rasa untuk menjadi orang yang ikut apa yang ditinggalkan oleh Rasulullah. Setelah kita pupuk perasaan cinta itu dalam diri kita, pada malam ini bentuklah perasaan cinta itu, benalah perasaan cinta itu, julanglah perasaan cinta itu. Kerana pastinya Rasulullah pernah menyatakan dalam sabda baginda, manusia itu akan bersama dengan siapa yang ia cintai. Dan kerana itu, hadirin semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, setelah kita seramai ini menjadi orang yang ikut junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marilah kita menjadi orang yang kemudiannya mengikut akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yaumal qiyamati ahasinukum akhlaqa. Janji Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang paling aku sayang, kata Rasulullah, orang yang paling aku sayang dan duduk denganku paling dekat di hari kiamat, ialah orang di kalangan kalian, kata Nabi, orang yang paling mulia akhlaknya. Saya boleh membayangkan bagaimana kalau seramai ini
umat Rasulullah yang menyalin akhlak Nabi, senyum seperti Nabi, boleh memaafkan orang seperti Nabi, dilontar dengan batu sampai mengalir darah. Kata Zaid bin Harisah, aku dengar bunyi percikan darah dalam kasut Nabi, tetapi dalam hati Nabi penuh perasaan sayang pada orang yang membaling batu kepadanya. Cuba bayang kalau seramai ini berakhlak dan menyalin akhlak Nabi, betapa mulianya agama kita, betapa indah dan cantiknya agama kita. Bagaimana tidak ada saat dan hari dalam hidup Nabi melainkan menjalinkan hubungan silaturrahim. Tidak ada hari bagaimana Abu Jahal dan Abu Lahab yang hari-hari menyakiti Nabi, tetapi bagaimana Nabi mendatangi mereka dengan penuh kasih sayang dalam bentuk dakwah dan pujukan. Kalaulah akhlak begini ada, alangkah indahnya. Maka marilah kita menanam azam yang tinggi. Kita umat Islam, kita adalah umat yang mengikut Nabi SAW. Mari kita berakhlak dengan akhlak Rasulullah. Boleh memaafkan orang, mudah memaafkan bila kita melakukan kesalahan. Dan perkara inilah sebenarnya yang sedang ditunggu. Dan inilah buah daripada majlis zikir dan selawat ini yang kita puncak dan kita bawa. Dan sehinggalah akhirnya kita bukan sekadar boleh melakukan semua itu, tetapi memperjuangkan apa yang ditinggalkan oleh Rasulullah SAW. Rasulullah tidak minta kita mengikat perut seperti baginda. Biarlah hanya Nabi yang mengikat perut, tetapi Nabi nak kita memperjuangkan dan menyambung apa diperjuangkan oleh Rasulullah. Dan Rasulullah tidak pernah mendapat kerehatan dalam hidup baginda demi untuk menyelamatkan seluruh ummah keseluruhannya. Mari bertanya pada diri kita, bagaimana kita ingin menyelamatkan diri kita dan orang lain. Dan seluruh cabaran. Pernah dalam kisah melalui hadis yang sahih, bagaimana Khabbab bin Arad datang kepada Nabi. Dan kita tahu Khabbab bin Arad adalah asal daripada golongan as-sabiqun al-awwalun. Dan oleh kerana kemahirannya dalam bidang bertukang besi, bila beliau memeluk agama Islam, diseksa oleh pemuka-pemuka yang syirik pada ketika itu. Lantas dipakaikan kepadanya baju besi, dijemur di tengah padang pasir, dicambuk dan dipukul bertalu-talu dan berulang-ulang. Tidak cukup dengan itu, dibakar besi sehingga membara menjadi merah, dibaringkan tubuhnya, kemudian besi tersebut direjam ke belakangnya sehingga mengoyakkan daging dan kulit di bahagian belakangnya. Dalam keadaan gawat inilah semua yang saya hormati, sebab kita ikut apa yang terjadi, tetapi kadang-kadang kita lupa bagaimana keadaan Nabi pada saat itu. Maka Khabbab bin Arad datang kepada Rasulullah, berkata kepada Nabi, merayu dan mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ala tastansiru lana, ala tad'u lana ya Rasulullah. Ya Rasulullah, adakah engkau tidak mohon pertolongan agar kami ini dibela ya Rasulullah? Ya Rasulullah, adakah engkau tidak mendoakan kami kerana seluruh kami sedang menderita sakit ya Rasulullah? Bagaimana Bilal bin Rabah yang dicambuk dan dipukul dan dijemur, bagaimana Ammar bin Yasir dan keluarganya seluruh melalui penyiksaan ya Rasulullah. Marilah kita dengar seolah-olah Rasulullah duduk bersama dengan kita untuk menjadi tulang belakang bagi apa yang ditinggalkan oleh Rasulullah. Apa kata Rasulullah pada Khabbab bin Arad? Rasulullah hanya membawa kisah orang lampau, kata Rasulullah, orang-orang terdahulu. Bila mereka berpegang kepada kebenaran, kata Rasulullah, ada di kalangan mereka ditangkap, lantas digali lubang, dimasukkan beliau ke dalam lubang tersebut, separuh badannya tertanam, dan datang orang lain membawa gergaji. Dua orang lelaki yang memegang gergaji besar pada ketika itu, kata Rasulullah, dan lelaki tersebut menggergaji lelaki yang beriman pada Allah sehingga terbelah dua tubuhnya, kata Rasulullah. Ada di kalangan mereka yang dibaringkan pula, wa yumashat bi amshatil hadid, dibawa kepadanya satu sikat besar yang terbuat daripada besi yang sangat tajam.
Lantas dua orang memegang besi tajam tersebut, diletakkan pada bahagian kakinya, dibenamkan dalam dagingnya, dan disentap di bawah sehingga mengukut keluar seluruh dagingnya, kulitnya koyak, terlepas daripada tulang-tulangnya. Dan Rasulullah kata daging tersebut berkumpul pada bahagian kepalanya, berhamburan darah keluar, dan lelaki ini mati, kata Rasulullah. Tetapi mereka sedikit pun tidak meninggal apa yang telah mereka pegang dalam dada mereka. Rasulullah SAW menunjukkan bahawa perjuangan apa yang dibawa oleh Rasulullah akan diteruskan walau apa keadaan yang berlaku sekalipun, sehinggalah keamanan dan kesejahteraan, atau sehingga manusia pulang dalam keredaan Allah atas nama mereka pulang, namanya syahid. Marilah sama-sama pada malam ini kita mengenang, kita ambil peluang zikir untuk kita lantunkan mahabbah dan sayang. Dan daripada sayang tersebutlah akan membawa kita ikut Nabi. Kita akan berakhlak dengan akhlak Nabi, dan kita pulang ke rumah, kita tidur pada malam ini sebagai seorang pejuang yang membawa kebaikan tanpa putus-putusnya. Wallahu ta'ala a'lam.